Ithum hi Vareshinao sāra. Kala Vareshi akhawui khutlai hi seihā kasāna. Varivarali mikasang, Varivarali khangakao, Varivarali kapo hi akhana da. TNSD na, Tangkhul Naga Society Delhi na ot sāvāki kaji katonga hi Vareshinao akha sāda ithumwui khutlai, ithumwui pangshap, ithumwui yang shokki kaji Varivarana miki kaji kho chieina Varivarali ngakaoda ithum hili polaga ot sāphoksa kajiwui vang eina ajawui fasting hi thāda lamching sāhaina. Churches bing. Hiya, Reverend Ringphangam Vashi, Pastor Tangkhul, ojāwui ming chi, Delhi Community Church, kala kashim sāmilu, ojā, Reverend Churisha, ishi Gurgaon wui Pastor, kala ishi DCT wui Chairperson, Chairman, rāngarumida lei, kala aja hi avabing kachungkha rāda lei, ningshi ringphānai, kala iwui executive ngarābing, thāda ajawui fasting program hi thāda ningtoklāk eina mathāthuthuk eina rākhui vang kachangkhat ningshi ringphāi. Kaikhanala hi mapamranglakha kachungkha question kasāla leida lei, ishi ya, khaleina kahāng hānglo. Ina shi society laga kathāda, hi church li sāranu yo fasting hi jila kahāng hāngmai ya. Kha, ara ithumna khiwui eina fasting sāngaihaokhala ishi thāda, khaniakha executive ithum ngazeklaga, ishi formal meeting mathālāk einala mapamrang jina. Thāda online li akhashi pamlaga, ajawui pa hila, ithum hi Vareshinao sāra. Kala Vareshi akhawui khutlai hi seihā kasāna. Varivarali mikasang, Varivarali khangakao, Varivarali kapo hi akhana da ithum chi ngazekngaroklaga. Thākha, aja pa hiva, ishi executive hi physical eina thāda mapung phālāk eina mapamrar sālala, ishi online li kateokha mention sā, kateonao thāda discuss sālaga cho, ithum hi TNSD na, Tangkhul Naga Society Delhi na ot sāvāki kaji katonga hi Vareshinao akha sāda ithumwui khutlai, ithumwui pangshap, ithumwui yang shokki kaji Varivarana miki kaji kho chieina Varivarali ngakaoda ithum hili polaga ot sāphoksa kajiwui vang eina ajawui fasting hi thāda lamching sāhaina. Churches binglila, organizations binglila, longnaobinglila khangakao mahot sāra jina. Kha athumna kachichāwui prior appointments leingarok haida kaikhana marāngarumra thura, kaikhana shongfali zatda leida hānga. Da ithum thāda mi hi machungna sālala, iwui vangva, arui room hi puiting eina pamda khalei thāda theina, arui laa sā chi kayākha ringphāusi. Thāda iya manglā zangna da iwui vangva thāda machukda khalei ko. Chieina aja ishi executive maningla katei rāmida khaleibingli thāda akao thāda hāngngai. Aja TNSD na sāvāki kaji ot saikora hili Varivarana zangmida athei khamatheiya. Kala hili zangda khalei executive bing hina kachichāwui kannā kapai sākakhui maningla, ithumna executive bingna ningtoklāk eina sāda khalei hina Tangkhul ashangva hiwui vang kannā kapaiya executive tenure akha sāngasakmiranu kaji chi iya thāda hāngngai, chiwui vang seihā sāmilu. Kala ishi Tangkhul mang maningla, Tamjon Football Trophy khangareo ya, North East nao katongana yangkāda khaleina, yangda khaleina, aruila ngahānnāshon jina. Chieina North East in particular ya, kannā kapai sāranu kaji chi thāda hāngngai. Ithumwui main objective number one hi hina. Kala sāmamānlaga, ungtāmamānlaga, ithumwui welfare lila, katamnaowuibinglila thāda sākhavai hi kachungkha thāda ngarānhaida khaleina. Chiwui vang eina, ajawui fasting hili thāda ningtoklāk eina ishi executive wui vang sāmilāklu kaji chi thāda hāngngaiya. Ithum hi pheikarla makārphokrang e. Kha kārphok khavai step va ava thāda khuimamānhaira. Ina kashi eina thāda hāngmiga. Ajakum hi Tamjon Football Trophy hi October last maningkha November first hiwui alungli thāda mayon khavai sāda lei. Achon Ojā Stone, Ojā Wungram athumna vāsamphanghaira. Chieina apam chili hāngda lei. Kha ishi letterhead la maleisāthu, akhala maleisāthu, iwui signature la mazangthu la mamisāngrang jina. Achāva ayāmi jilaga iwui printer la khi kasā hao chieina akhama kathā maningkha khanao akhama hi shooting na sāda ya. Chieina chi vāmisang haolapai. Amei Tamjon chi apreivali la vāsamphangluihaira, chieina alala ringkaphā, achāva aja ala rālapai, phāda rāki da hānga ya, kha marāra da yangda jimthei asham khuidala rālaga te bully sāthuida athum khi kasāla leiya. Chieina, angarān ye hi ithum hithāda sāda leiya, ishiwui finance committee bingnala bank lila vāhaira, sāpaihaolapai, kajiwui eina thāda leida leiya. Functional masānada leisā jina ishi hiya, KYC kathā, khangapai khangapai ya, kajila ishi treasurer na ishi pheisā singpamni, katonga ali tākva awui eina shokserki jina. Chieina ana vāngahān yanglaga thāda, sāpaihaora kajiwui pao khamathā chi samphangda lei. Iya saikora hithāda sānapnapa eina achonthang ishi executive meeting online eina date exact malaira akshi pong ishi mi kachungkha tharāda phākada rā jithā ishi mi kachungkha ya. Thāda online eina ringphālāk eina shilāk eina pamngai rereo eina kaikhava as amei matang phalo pamva phasā da hāng jina ishi ya. Aja fasting li iya chikathā shokpai da machuko. Seihā sāphasā jila ya, thāda ya. Chieina thāda hāngkhangaipana va, ithum saikorali thāda, Vareli seihā sāmilāklu, ithum hi Varewui ming singlaga pheikar vāki kaji chi thāda hāngngai. Ithum hi iwui kuingatongaina, nawui kuingatongaina, awui kuingatongaina, ithumwui okathuiwui thangkhamei eina kachungkha plan sālala, Vare kaho hina mazangmikha ithumwui pheikar kakā hi chotlāka. Chieina, Varivara chili aja zimiksho, achonthangwui eina chihosang sanghaina, hamsang haina, kha aja chiwui zimiksho hiwui eina special sālāk eina posanglaga, dynasty wui zingkum kathum ot sāvāki kajili, sānapnapa eina, tānapnapa eina sāvākhavai va, seihā sāmilu, ithum akha eina akhala, seihā sāmingaroklaga, chimingarok, pheomingaroklaga, vākhavai sāsa kaji hi hithāda hānglaga katongli aja rāmi vang ningshinahaira kaji thāda hāngngaiya. Fasting hi kuphailaga maungmilu, ishina tara̱nao chakap mangla ngarānhaili khuingarumsa ki, sāngarumsa chi hāngngaiya. Ojā Ringphangam, Ojā Churisha, kachangkhat ningshi. Ngalāngzā kayākha leilala thāda, naniwui church chihomi ava audit la aja lei ojā ya, chihomilaga rāmi va. Ina kathei thākha Taopemla mapilaga rāna a hi Tangkhul Catholic Community Delhi wui chairman ya la ya. Da hāng ya makhalangngai da thāda la kharāna. Thāda ningshi ringphānaiya kala avabing theida khalei hi nyang ungmei ringphāmei. Avavabing hithāda rāchi ithum khanuithot naoshi naoshok rāda khaleibingla avavali yangkānlāk haowa. Chungmeida mathāmeida vālapai, vāra kaji chi hithāda shitsang ya. Ningshi ringphānaira, fasting katonga Varivarana sokhamiya program akha sāranu kaji hi hānglaga hina katang sāuya, ningshi ringphānai.